Ingdeng thongkep karbila mera maya maipi to bara krong kinalong BJP alamale langlete langathayabi. Ingdeng thongkep karbila mera maya long GDPC pen me kiso langponji. APCC chunbang Samson ingti Koilamati Congress asong claim rapet do pen chingki chathanamai kangni. Kardom nilimen sami mirina hansepi pinya daba birta ang ton pen chethanam sena. Ingdeng thongkep karbila meda mai ningka nisek amai pialong Dr. Himanta Biswa Sarma aluhia man pen nangka chitong donalong towar piari rialong tami Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amohor lapen pidong alama ke tarpen aliralon piponsi CM Dr. Himanta Biswa Sarma aphan kangthum karnia sai ke dengpon. Beneng Ingdeng thongkep karbila mera maya long aluhia man pen nangka chitong don Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma aphan kangthum karnia sai ke dengpon along towar piari rialong pidong alama lapen KAC CM Dr. Tuliram Ronghanga mohor Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma mohor pendanglok KAC along kachari pon bama mohor hai hui ke tarpon ningkan esega maipi Pudongka sarpo aklamalong Ingdeng thongkep karbila mera mai kapaman ponalong karbiang nong life pen kene pona mohor nonang litum lang ikha. Non karbiang nong life pen Ingdeng thongkep karbila mera maya long birta kirip donalam the non elituma pherangki pen lamthe arju senang. Ja karbinong life kilang ra don hoste me kardom pilo nilinon kedo lake dak dongkam kam hawar ong sidolo apna si non Ingdeng thongkep karbi lamet amai ka paman ponolong nili dak banglo lapen da si aton du nilo lake lamet amai la si pale tu lake si aton du nilo don du ria lo sa mo ka pondol lapen asam sem hansta me dak mo ka pondol sine to Halloween men kilang hawar dum sta me thek polong ji no la pipi ko song si dak kisi kedang poloma na tum chini panje Dongkamu kampen Wiki Bay Karbiang Long Live. Nijang karbiang long alo dongkamukam rong sopialong Pudongka sarpo aklamalong kepaman pon Ingdeng thongkep karbila meda maya long Greater Dongkamukam Press Club aputung atumpen meka ke soke joy pen sikelang ponji aphan chisik chedang pontanglo. Labangso Ingdeng thongkep karbila meda mai Pudongka sarpo aklamalong kepaman ponalong Greater Dongkamukam Press Club mati GDPC pen setami ake joy pen make ke sokelang ponji aphan GDPC amai pu Livingstone Bay pen ke than pon ki Pregjam ahawar pen ke ranga tumaphan jese met pet ke ake sara tumaphan ake joy pen ame ke so kachelang dun pen pirthe puthot klar dak pachichar dun ji aphan ake mang pensi bangso sai deng ponlo Kidam tangarni ang bong pusitami nilitum GDPC pen meka ke so mati free eye camp pedo pontitilo Lapen mek kira ka kama sai an sitami deng pon pen ke ong dona to maphan pirthe klar tak pen pachichar dun thulong lo Lasinon karbila mera maya long pusitami meke so ke joy pen ke lang ponji aphan nilitum doctor atum pen chingki chingwai pon thusi me sen a meke so ke lang a doctor atum pen nogong ERC pen wan lo Lasini litum GDPC pen meka ke so ake joy pen ke lang ponji along meka ke so ke do an atum sitami joy ke pen meka ke so se chilang ponlong jipusi GDPC amai phu Livingstone Bay pen pherang ke thing no ningje pon Tangte biasang holam thele arju pon sina Kardom nipialam chinghon chanam Ingdeng thongkep karbila mera mai pini dongka sapo aklamalong kapati pon karbila mera mai pet bangso amai long na chitong dongan dumanta nili kado hen kardom pajelo niltum Greater Dongkamukam Press Club hin pen si sining rong alam niltum Greater Dongkamukam Press Club pen rar phanisi pachini dunji lamate pachini mek puthak niltum ke thanjining hanglo lage jesamet la Ingdeng thongkep karbila mera mai pining amai pialong niltum Greater Dongkamukam Press Club hin pen niltum jingki jingwai ponsi nini farman niltum akejoy pen meka keso kelang ponji abar sai niltum rar phanwan pilo lasi labangso sai niltum ERC Eye Care Nursing Home Nagaon hin pen niltum tayablo lasi labangso sai niltum penap ada baisir kep pen baji kep adak mo metum pangcheng ponsi niltum nini farman niltum bipon po niltum chisiklo Dongkamukam pen Wiki Bay Karbiang Long Live
Lakhaing koirapho nilip MEC constituency kaparlo koilamatia hawaralong Congress aphan ningka che theara da tumpen Assam Pradesh Congress Committee chunbang Samson ingti dekrumalang roya kungalong anisan kichorap Nilip ahawar Congress ay asong anso se jakong kachapang tang ponji aphan setami bangso jay megalong chethan chimun paduponlo MEC kiliga por nang kate bogbo majo MEC kiliga long kache pati dunja phan kache sikatum anabangke methanga songalong aning ke the tumpen kachinggi kache than padupon tanglo nason thotsi koilamatia habar long satami Assam Pradesh Congress Committee chunbang Samson ingti satami koilamatia habar long Congress aphan aning kache the tumpen an isan chorap linsi non ke bangji MEC kilik alama puthak jasame chethan chimon paduponlo alang lipen kache tongdunara ratum anaphan ke than ponke non ke bangji MEC election along men kache thabdunja phansi chisik ding lupusi than pon lapen nilip along ke methang local candidate nangjipu ke hang ke padwala maputha alang lipen lamboy kipidun ke lake personal attack alam cha a hok pada bangke mang jokle ticket long satame cherap chitudu nangjipusi alang lipen ningji সেটা কংগ্রেস আতুম কংগ্রেস হিজানসি চেপারেন্টে খালি পুরনতে কংগ্রেস ফাজকটা পারেন লাসি নিলিপকে ইলিটুম ঠেকলং লছু এমপি ইলেকশন হতা ইলিটুম কম হেকপেন পুস্তামে 80 ভোটস রে হতা ইলিটুম কংগ্রেস হাইদেলো লাপেন কে কো পুথত এমএলএ হুরবাংকে ইলিটুম প্রায় 1500 1600 ভোট পেন ইলিটুম হাইদেলো আপো লাদাখকে লানন এমএসি হতা ইলিটুম হাইভেক জি পসি गेमिंग खेलो उठे लाने तुम कांग्रेस के क्लेम हिजान अकोटे गिरे तुम कदो पेन से चलांग पे बीजेपी भान परेमजी बीजेपी के क्लेम काम चौक चे कुमाथा पे लाले चिंगुम पे लोगों से तुम हाई lapen hapu kisan congress amaipu khogen rongpi pen kaning jepon ke lapuson amen sunglor pen candidate ki hangke anti congress asailo lasila puson asai bangke avidet nangji nili tumke bangjokle ticket long satami kacherap kache tudun ja phansi che sikding no pasi alang lipen ningje ponthu alang tu momen en lor pen ki claim pulut laki anti congress kam ki claim rong so campaign ko bangke laki kuman ni lining je jeta klang dakalang la laki alang tu mithang ta chichini lo lasi alang tu kachu claim choklem le ma la bangke alang tu non mata result silong eta hai lo bi sitame ahok eta bangke non nili tu bangke Ladak madu tiket nanglong non, dak Ilyas Pangcho nanglong tame, Dinarsam Rohan nanglong tame, nang Samson ingti nanglong tame, nili tungke Kongres fan pehai vekpo, lapen dak ke dol beta vet dolong le, lapen ke dak bibhajon dolong le. Koilamati pen Samson ingti Karbiang Long Life. Kidamtang teleponi phai inquiry ke thomarni Deitor Municipal Board pen Dalamara Municipal Board atumaphan KACCM Dr. Tuliram Ronghangari dengpen Municipal Board agari humni Mahindra Bolero ki pike pajirdun Bangso Municipal Board agari ki piponalong KACCM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang EM Jagat Singh Ingti EM Ratan Teron EM Khonsing Rong pilapen MEC Richard Tok beatum pen danglok pinangan ke thekiding atum chetongdun Kidamtang apora hut KAC station kang ni ponalong KACCM Dr. Tuliram Ronghang lapen Deitor lapen Dalamara along Town Committee deng ponlo. Laso penajok Deitor lapen Dalamara along Town Committee deng pon det penapi KAC atumahin pen puthot Deitor Municipal Board lapen Dalamara Municipal Board amai pu Jacob Tong pilapen Mongol Singh terang atumari deng Mahindra Bolero agari humni pipajir ponlo. Halapu Deitor Municipal Board lapen Dalamara Municipal Board amai phu atum sitami Bangso Municipal Board agari Mahindra Bolero pipi pon thegapot KACCM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC Richard Tok biatuma phan sitami kachuro pajepon lapen Deitor Municipal Board lapen Dalamara Municipal Board atum along kimese nasai ke claim ke damalong kai ke pathir verji aphan sitami claim pon pupusi ninje pon rinti News Report Karbiang Long Live
kedam tang therepo ni phai ingkoi ra player ni rong plim plam hawara long kedo langvoku model village along kedam tang surihini ra player ning kan khei song bong mate karbi pen kukia khayang bong ka charwo hut apran kedam nang atuma phan asomar lapet asumar rong isi atum chelang pet pen ka chikimo sai pedo ponlo kedam tang surihini ra player ning kan therepo ni phai ingkoi ra player ni adaba por ok tumpran asong atum rong arlo bang pen sar the ing pila pen sarpo terong along kido chom arara tuma phan pangrum det pen bang krisir ke batuma phan hele ki apte kang la pena jo apran dam nang julo pusi che than pon bang so jog mekri meklang pen si non pu anta do nang lo bang so chikimo asai along bokajan ephl se mai pru samson teron la penari sangho tum setami chetong don bokajan ephl se mai pru samson teron pentami ningduk chipipon athe alang li hema sangho bang hini tami acham dam nang lason si kedam tang apor hut inglong aso hijanang bong ron kache pholong pop ke angkur alam chini pa minanji ove ki miatuma phan matha ponsi kachelang selar bang ington nang po inglong aso chilang selar rong pulotang te hemprek ki hangta boydet pupusi ningji karbi ka sarwo hut gitu sangkota bahini cewa dong juga ledak ningduk lo sikami kirang jilang iltum ove kimi tum hantam tum mathapon angjit laso aron doko kama ditum kaki mat kuki demen kacilang selet pe bang abedan angji kidam tang na tum dolo karbi pen di masa kuki karbi rengma khasi karbi lason si bang government tum arlo pen itum han kam nang tembom lo sita itum ke rada tum nang ke matha krang masi laso kuki tum laso rengma tum laso khasi tum buse kada sidayat lasi root kosa bang itum langdam pamhin angji lasila itu minglong akheng bang jong situm che thak jam bolote hempre ka mara tum boy khipo lake atima tuli tum abbe na ge dunjia tum an bang ke halake be ke che anasi abbe dun rong ha daga rong arat roland teron pen ron ke phove ka hudalam the nang che thandon hong se ar jabelo hong se tonelo amase ethi thini lang tum pu chingki che than chung ba lo amase api bang ke liar ki bang du ko lo amase heliar ki du ko lo kado ve aphan same pu ap te kang phru lo amala tum mang ke dapen dam ju lo lapen rona hut ke phodu na hema soratum akira longlo kedam tang suri hini ra phoni kan congress party ke do hut lag isi longpon lo bjp sarkar hut paphong ni longpon lo lake lakni lapen lak pho longpon lo monta lak pho ke long ahut bang krisir ke pang bong pen bang kri ke thom ansi long chot lang pusi nang than don thu pen kera bang ke ni tum long lo kedam tang ke chengsi la ke phone kan 2000 phone kan pholo la pen 2004 5 ning kan lom lo congress sarkar do bom hut asila so hut ni tum lag si long lo la pen thu arjudin kre angko nila BJP sarkar lo anang cari hut pini Assam government ben central ben kipi lagni pula susah militum longun lo dilai pen bijoy rongpi karbing long live Russia pen Ukraine det hiniang bong nang tenang nete ne puke do ka jok ron thama ka ching thor pini an ni ingkora sirkep an pleng tanglo ni ingkora sirkep ki plengar ni ana bangke Ukraine deta bangke Putin ke thengkheng pena jok pahok wai det an pinlo bangso puthak det hiniang bong ron thama ka pang ton ponji aphan pura kedam tang therepo ni phai ingkora player ni Brussels along North Atlantic Treaty Organization mate NATO atum pen tongsekot mai pedopon Russia pen Ukraine adat hiniang bong aron thama ka ching thora jo Third World War nang ki mande jangring Russia President Vladimir Putin majokalam theta karjua bangkali bot nuclear pen kateng khengja phansi non puonta ke ther padopon bangso jo kedam tang there poni phain ko clear ni nato tum amit thanga sahem Brussels along chingwai chingsai padopon bangso hut US President Joe Biden ta chetongdon Bangso phi NATO Secretary General Jens Stoltenberg pen pherangkya mai padopon lo
bang so pherang ke amaya long NATO Secretary General Jens Stoltenberg kaning je pona tengke NATO hin pena bangki Ukraine ki jok ban ki longja phan cherap chitu dun po lasi NATO pen kopi ko son pen si Ukraine phan ka cherap dun po bang so phuthak NATO Secretary General Jens Stoltenberg pen NATO sahem Brussels salong kaning jelam thi arju sena. Good afternoon. We have just finished an extraordinary summit of NATO leaders to address the biggest threat to our security in a generation, President Putin's war against Ukraine. The people of Ukraine are resisting with courage and determination, fighting for their freedom and for their future. We stand with them. President Zelensky addressed us with an impassioned message, thanking NATO allies for the significant support we are providing and stressing the vital importance of even more military assistance. Today, NATO leaders agreed that we must and will provide further support to Ukraine. We will continue to impose unprecedented costs on Russia, and we will reinforce allied deterrence and defense. Leaders approved our 4 new battle groups in Bulgaria, Hungary, Romania, and Slovakia. These are in addition to the 4 already in the Baltic countries and Poland. So we have 8 multinational NATO battle groups now, from the Baltic Sea to the Black Sea. Across Europe, there are 100,000 US troops supporting NATO efforts, and European allies and Canada have also stepped up. We have 40,000 forces under direct NATO command, mostly in the eastern part of the alliance, backed by major air and naval power, including an unprecedented 5 carrier strike groups from the high north to the Mediterranean. Today, NATO leaders agreed to reset our deterrence and defense for the longer term, to face a new security reality. On land, we will have substantially more forces in the eastern part of the alliance at higher readiness, with more pre-positioned equipment and supplies. In the air, we will deploy more jets and strengthen our integrated air and missile defense. International Desk Report, Karbi Anglong Live. Pinya berta ke lapan si kang tonik lo, kardong.